I tātou. Whamai o lea ngā ki ngai o ie tuai whai to o lea ai e pero suma kolu suma le lua. Ina ia whapa ia i nai. E ia o le no i lona lava toto. Ke longa oe. E le iso le lei lumo le tua. A vai le tua ia te ai. E leo vai lo le anga. E vai le mea ngā whai e le rio Jesu ke wiso. E le vai lo matanga. E le vai lo elelea. E le vai o whale kongu mango le anga. E vai le ngā luenga mai he ngā whai e le rio Jesu ke wiso. E ala i longa koko. E le ngā kai whamangalo inga e whamama inga u whaola inga. Au o whapa ia inga i kako. Amenge. E mama e ia kako mea ngā whai e le rio ke wiso Jesu. E le ngā ka ua ia whamangalo inga oe. Awa ia whamama inga oe. E le ngā ka ua whamama inga oe. Awa whaola inga mai oe. Ma whapa ia inga. Inga ia pa ia oi luma le tua. E le ngaka ua whapa ia inga. Awa ka uami kongo inga moe. Peia ke le inga sala. Whamai ka vika ngau whangau mai manawa lau tina. Ma le anga sala. E whamai le mori maua Paulo o le ua ia keriso. O le ka ngaka fauia. Whauka wakua ngai mea kuai. Awa whafawinga mea umaisia. O ngore ngā luenga ngā whaia lehi o Jesu ke wiso. Wa ka wami kongo inga oe. You're being justified. You're being called righteous. Just as we have never seen before God. Leanga whamaiele ka ala Paulo le ka le sia I konito. Ka upo lima. Alfai polu suma le kasi lo tusi e lua konito. Whamai. O lenga le iloa le anga sala. Ai wa fai o ia le kua mangasala. Wa fai o ia. See, he made the one who did not know sin to be sin for. He made him. He made him. He wasn't a sinful person. He was a righteous man. Man like you, like me. But he was righteous. But God made him sin. Our sin was upon him. O kako nga sala. Wa kaua ia. Aisha. Inga ia mio kongu oe. A mio kongu au. A e kui luma o le tua. E leo sawa mio ke kuai. O le a mio nga whaia ke riso. E ke kuai luma o le tua mai whapeaku ia ke ia. Wa mio kongu au ke kui au luma. Onga o le mea nga whaia Jesu ke riso. O lenga le iloa le anga sala. Wa whai oia le tua ma anga sala. Inga ia ve I kako. Ma mio tonu o le tua. Hallelujah! Ava aia ke oe. Sila whafonga o le tua. O heo le tangata mio tonu. O ngā le mea ngā whaia le li o Jesu ke riso. E le ngaka o le koko lea. E mangu malo aifa mamai ngā aifa o le ngā aifa pa ia inga taua me tonu inai. E mangu malo hai ia sākangi. Whamai le tusi a whalinga e sfuma le lua whai pa sfuma tasi. A o tātou manu malo ia te ia. Ona o le totol tamai mamoe. Ma le upo la tātou tau tinonga po le tātou mau. Whamai wa le wha pele ina la tuola. Wa ho o la vai leoki. Peola peoti. Awa ne ngalo ia te ai. O oio le tangata manu malo. E peke luifal kunga mau. E le oas kanga koi lalo. O oio le tangata manu malo. Aisia. O ngā le kokol ka mai mamoe le tua. Ma lau kau ki ngonga lo soi fua le ngā lofa ia. Ma whasa o loko ia I kako. Amene! Hallelujah! Ua le ngā I whamakalanga mai whamamonga. O me whesuia inga ilo taola. Kako kei loai. Le ka ua le toto leo Jesu ke wiso. E le ngā te lea ua manu maloia li sili ma whaipule. Whamaili tusi e kolosem tau pue lua whai po suma le lima. He disarmed the rulers and the authorities and disgraced them publicly.
He triumphed over them by him. Ai vai le whasa moanga o le upule. Whamai, wa uma onga ku e seinga ia o le siri ma whai pule. The word disarm. O longa winga, wa le oko iai se malosi. Wa ka sei uma e le li o Isu ke risa o lima. O le wali ira. O a upenga nga whasanga sanga mai a ki oe. Wa le oko iai se malosi e kasi. Aisia, he disarmed. Wa ia tu e seina o li sili ma whai pule. O nga whaali e mai lea. And he disgraced them publicly. O winga i o kaua pea uma ia soia. E koso whakaka mai se kupu. Ma whamaka ngai luma o kangaka. Aisa, wale o ko iese ma losi o longa whainga malo. Wai lalong e al whainga malo. O leo o whapea. O nga osfo ia ma mangu malo. Ilang whainga malo. E koso whakaka. O le mele nga kupu le aso nga maliwa i kariso. Nga whai loi le langi. Ma le lalo langi. Wale o ko iese ma losi o sakangi. Hallelujah! Wale o ko iese ma losi. Waiake o ngei. Le akali ima le awhawhingi o le atua. Aisea, whamai ua mangu malo ia ke ila kou. Le kaua le ngā maka mai ila makanga. A le ngā whai umai ka le vario. A le ngā ea i ngā le polonga. Ma u sauloko e le tangata o le atua. Ma u whapale ina i le pale o le ola. Hallelujah! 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 Wa whaia mo oe. Wa whaia mo le kangaka o le atua. Le ngaka i lea. E le ma whaia whai kokoa ngā mangu malo i le ka le sia le atua. Kei o suma le ongo, suma le valu. Inga wakali mai pe teru i a teia. O e lava o le alo o le atua soifua. Whamaikala Jesu ke riso. Peter, e le avaku e sesi ake oe. Anga le whaalinga, anga le o se whaalinga mai le rangi. E ke le nganga mai whapea. Whamailola kala Jesu. Whamai vai oe. O ke avaku nge i le kalesia. Ki o le malo le rangi. E le mawhai e le malosi o se oli. O ngā mangu malo mai ai. You're in an entity. You're in an organization that has the power from heaven. E le mawhai e le malo se oli. O ngā mangu malo mai ai. Aisea. Whalongo fo ila e mka posfuma le, se fulfa posfuma le iwa al tusi a luka. Whamaile kala Jesu. Wa oku inga aku mo fwaya ku yake o ko le pule. E soli ai ngaka makalava male malosi uma le fili. Ele ai foi se mea. Ele ai foi se mea. E a fainga i oko. Va ai me fai le koko le Jesu ke viso. Le se mea. Aisea. Wa vaku yake oi. Hallelujah. Afa pera ke le mamla mai. O ngala ka filisa ngo ale fili lo mafofa. O ngala ve ka pole un makal ki apolo. Aisa e ke le uloinga. Wa vaku le pule yake oi. E soli ai. Aisa o le finga ngalo le ole tua. O le malosi le longototo. E le mafai e le fili o nga mangu malo yake oi. E ke soli ai. Alu aku fasosonga yake oi. Alu aku le popole ma le fefe yake oi. Nga lo kango vai lalo se vai. E whapea kwai. Fefe. Vai lalo vai ngai. Alu aku le popole fai popole. Vai lalo vai ngai. Aisea. O mea ngai soli o vai. Langa wa mai yake o le pule soli ai. E le soli ai kangaka. Amen. O le whain kale o mea le kalesia. O koe soli a kangaka o le kalesia. Amen. E le wako le pule le soli ai folati. E soli ai le ngaka makalava ma le malosi o marfili. Amenge! A ese afinga lo, a afia lo, a inga il fili. Ke longa oi? Se nga oi ele pule yake oi. Whawhenga whaunga lo nguku. Amenge! Whaunga se so lo nguku. Kala ngoi le pule lea. You exercise it by speaking the authority.
Wa vaku ia ke oe. E ke kaukala i le pule le ia ke oe. Le ngaka i lea. O le pule le pui mai ai oe. Mai so se ngā luenga le filim. Ma mea o le soifuanga nge e so se suma le lua. Lu suma golfa. Uma i le launga. Fa pele o upo le atua. I whangaunga Israel. A whionge fo i ova. Na ke fasia i kupitu. Pe asira fia e la toto e lau whaalawa i lunga ma pau e lua o le whaitotoa. Nga sosopo ane leo i ova i le whaitotoa. Na te letu ina atu le na te whasia tu e ulu atu. I oto ufale. E whasia te oto. As I ended this message, remember the blood of Jesus protect us. O le toto lea. E nga ke puipuia ma leo leonga i tato. A ola u whangau i la onga. Sau le koko le atua. Ka mai mamo i lunga ia i lato. A o alu o e ke whainga luenga. Sau le whane malo ainga le toto Yesu ke wiso. Whamai upo le atua nga whangau ngā Israel. A o aku le angelu e whauma le oti. Ai vai aku i pau whalava. Ma pau ia i au kawhal whaitosoa. O vali inga le koko le whenga inga lea. Remind yourself, o le toto lea o manu, e leo le toto e whakusa i koko pa i o Yesu Keriso. Ai whai mai, ao aku o ngā sosopo ai lea. A wali inga lo soi fua malo wala, o le whaikokoa, o le avangoa lea anga ia kuai ma anga i mai fafu. O ame anga ia kukongu, au ia le koko leo le li e pui ai oe malau hainga o malukia oe malau whanga. Aisea, o ia ngei le oti lunga ai kopito. E le aise sao mai. O le kangaka mau oa, ma le kangaka makiva e le aise senga. O le kangaka malosi, ma le kangaka vai e le aise senga. O le whawhinga, ma le kamalo e le aise senga. Pangalea, wa o i mangu le ko sao le kua. E le ngaka leo luma kua o whangaunga uma. O aisala elu mai kupiko. A luluma kua mangu. Wa ia ingei le oki lunga o ai kupiko. A wa ia ma le kali e le atua. Nga vali a e whai ma whai longa. Nga vali lava. Se ia whai ma whai longa. O ngā sosopo i lea. Le aso lea. Nga mamoe ai, mamangu. E le loa la akia i mala i le aso soai. Aisea, e le koe fwoi le upo le tua. O le upo le kua, ai whalongo mai. Po whia lava e whalongo mai ai. Le upu le whamasingo ia ke oe. Langa o le koko le whengainga ma le atua. E sopoloa le angelo le oki, e sopoloa le oki ia ke oe. Awa maliu le ulu matua le atua. O Yesu ke riso lona ingoa. Wa maliu e sui ai. Oe mao ilu mo le atua. Le manga leo le koko. Awange kau mamainga ia ke oe. Whailoa i lau whanga. Whaingoa i lau ainga. O lo ia le manguia le koko lea. O lo ia le file mu i le koko lea. O lo ia le saulo konga i le koko lea. O lo ia le malu kia lo wala onga le koko lea o Yesu Keriso. A wai whamaongi le tu. Awanga i mga kuinga. Ia le maliu o le li o Yesu Keriso. Ia e mga kua. Le mea ngā whai le toto o Yesu Keriso. Le ngaka o mangalo ai oe. O mangalo ai a. O whamamainga i kako. O whamangalo inga i mawhaola inga i kako. Whapaieina i tātou tawame tonoina i tātou manu maloa i tātou melefi. Mangu maloa i mai ali sili mawhaipule mane malosi o le fi. O mangu maloa i le kalesia i le mawhai e whaitoa. Se oli na manu maloa mai ai.
O wa ia fo ia le pule ia te ai. E se le manga ia le mea savali mai o le pule. Ai savali aku kongo whengaluanga e pisi o makangaka. Whamai o makangaka e ke oe morning sir. Morning sir, morning man. Ai sea o le pule le savali mai. Ai savali le pongi sa. E whakakawhali o po uli ia ke oe ai sea. O le alo le akua le luako lo ia le koko le akua. Au mai whawhi kauli. O lo ia le koko le whengai ngai tū mo i tācho. E ka penga le koko lea vangoa mo oe. Me lo ia se avanoa. E tatala e le atua avanoa. Onga le koko le whengai le. Le koko le whau mai whapea. A walwaku a walkangaka anga sala malkangaka lea. Onga whapea leo lo upo le li o Isu Keriso. Lo tamai. Toto o Yesu na malingi mo au ilunga o Kalevaria o le toto o Yesu o lo Ole toto o Yesu na malingi mo au ilunga o Kalevaria o le toto o Yesu o lo
Hallelujah. Hallelujah. E toto lava leo le whengainga. O mama ngalo ai tato. O le mele toto fatasi o auto eve sau pati a te ia le nei Afiafi. Awa o whaia le leo kariso mo i tato. Si fole alo au. Tato tau tino fatasi le nei tau tinonga mai whapea tuneli ia lo ua tua. O whalongo I lau a fionga. Le mana mana matau tia o lau toto. Fisoso ni mai a tea. Ina ia o maua le whalinga ma le poto. E whao ngata tau ina ele toto. I lunga o lau tangata. O lau ainga. Ma so se mea o te anga I ai. Ia whao ngā ina le mana o le toto o eke risa. Whaataiwa e whaia moa o nei. Te talia ma le whaatuatua ia te oi. Ono le swafa o Yesu ke risa. Tu whatasi leo ao to ewe sau patevi ai. Tātou watua le nei Afiafi. Wai whafufonga lo mātou watua. O le mātou tau tinonga le nā. Mātou tau foi le nei Afiafi. Se o mātou tangata ua manu malo. Wa o mātou malamalama. O le toto le oi ke risa ua manu malo ai mātou. Le ngata o le olanga ma le siomanga ma le soifuanga lo iei nei. A le malosi o le fili lo mātou. O le mātou walaua I te oi. Whatu mawina lo mātou loto whatu o tua I lau o fio. Ina ia mawhai ai o le mātou ola manu malompea. O na oi le mātou li whaola ke risa. O le mātou pati whawhitai le te oi le atua. Ao e whamanuia lau e kalesia ma lau whanau. Manuia le lātou fo I atu lo mātou atua. Manuia ngā luenga e whenga iai mai lātou. O nei whanau ia onga lo mātou atua. O nei mātua mātutua lo mātou atua I ainga mawhale. Ia whapeo na malutia le mātou ola ia te oi. Mātou o mana ufio le nei vai asu. Manuia le lātou ulfafo, manuia le lātou ulfale, manuia mea e tāpena I naita ma whtanga lo mātou atua. Ia manuia whanau lo mātou atua. Manuia le ola. Ia whapea na tului lo mātou li le mātou malosi mo e mo lātou mtai. Alvi ingai fo I lava ia te oi. Nei se ia o le whavavau e whavavau lava. Toi tu whatasi leo ao. Toi ave se patele vi ai le tua le nei Afiafi. Hallelujah, hallelujah. Ia. E te le yalu le nei Afiafi. Se manga yalu koi pese mai pese foi le. O mangu malo. Amen. E sau whapenga, a oi koi foi whapenga. Ia koi foi ale vevingai. Se ora Tato tata man malo. Ya, tau tino la ia. Man malo ia I me uma. Yeah. Au mai ai pule man. Yo. Tato te o Ele lai. ele pule man mama. Lo lea man malo. Yeah. Tato tata man malo. Ya. Takalo fares Man malo ia I me uma. Au mai ai pule man. Man tato te o lai. Se siga eh. Malo. Ya malo eh. Tato tata man malo. Man malo ia I me uma. Yeah. Au mai ai pule man. Man tato te o lai. Lo lea man malo.
tato. Amen. God bless you all. Yesu ole manu malo, manu malo, manu malo.